Azul fell-awen, la vidéo d tamecṭuḥt kan. Aqcic-agi Smaɛil n tmurt n Mali, i yettilin dagi di Lezzayer, ccɣel n laǧi. Aqcic-agi, am akken teẓram ay atmaten, d netta i d-ittekkin di lmaraṭun ixemmen di Tegzirt, iṣbeḥ deg umḍiq amezwaru. U d annect-agi i yeǧǧan tarbaɛt-agi n la JSK ɣef uqerruy-nsen Crif Mellal ad kermen aqcic-agi Smaɛil i d-iṣebḥen deg umḍiq amezwaru di lmaraṭun-agi. Aqcic-agi, am akken teẓram ay atmaten, yettekki s utriku n terbaɛt n la JSK. Atan wanda yersa utriku n terbaɛt n la JSK, u yettekki di lmaraṭun-agi, u iṣbeḥ deg umḍiq amezwaru. Ad ncekker mliḥ la direction n terbaɛt n la JSK ɣef ixedmen-agi xeddmen akka, ad sen-nini kemmlet akkagi, u afud igerrzen i terbaɛt n la JSK, u kenwi qqimet fidèles i terbaɛt-nwen, u tanemmirt-nwen, à la prochaine vidéo. Ma d kenwi imferrǧen n terbaɛt n la JSK, ḥadret tettum ad tlaykim, ad tabunim di la chaîne, u tanemmirt-nwen.